Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík Februari 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut 14 zon manúic dáiyoré aiccé dé eçé, kessú bídiyo ónora faiyó dé óibo, yían ónorare aññí dahái. Yá duñriyóre farar gai de Mog bagiya, címa faraiyóre aizar goi de. Címa farai, Hattólor mosjid házar ói. Goyom gasór fata, yá uzu Bangladec aizar goi de. Bangladecor ekuli. Buijjó né? Híba ónora deikkó uggúa bídiyo, íba de asé Mog bagi dáiyoré aizar goi de bar bar. Ónora bídiyo íba dekó de eçé, Bangladec címanto faraiyóre ekula aizar goi. Toi koume sára der, aiccé de eçé 14 zon en hoóra. Zetará aiccé, ítarar héçe hoódde ki 14 zon. Aiccé de eçé 14 zon en hoóra duñredde íbar mazé. Baki hotá ede zan basaibólla aiccé, bála hotá. Zan basibó, basibó né no basibó, hoódde. Uitarare mariyóre keéngorí eçé ai failló cis yían. Ín ettefak no táile, hotá no táile, manúic hodún otometik uggúa militeri sorkarore, musolmanore keén goijjíl, uggúa militeri sorkarore mariyóre, otometik eçé aizongói, dase uzu, ítarar gór duar eçé ata asé, ítara sine fangori, maincór thalok gólon gai, hodún manúic. Hotá buzón né? Ó bi bonduk loi loiyóre añárar Rohingya zatir hísab goittó hoiddé riya. Rohingya zatire, ítara keén gorér en hoódde óile ítara Rohingya zatire de asé, kemor bútotti bidrohí, hóraf ham goróinna, de asé nuksan goróinna, Myanmaror mazé etek goróinna, ar de asé bondukdari ókkol, en ten hoi hoiyóre Rohingyare dóri dóri ziyól diyé, Rohingya iyó dóri diyé, ar ziyóló diyé. No? Ín só, ín só, ín hodún, ó Rohingyattú honó kiccú noiyó fa tuwai diya foré. Rohingyattú akser 90 fisót maincótti kiccú no fa. Kintu furan bonduk tonduk hín tuwai diya foré. Aijja eçé só, tuwai no forer, mozbut, mozbut. Itarare mari, itara dáiyoré eçé aizar goi de. Dehón né kéla. Ki maijjé, ki moijjé, dinot mazé, dinot mazé. Ratiya no, yá, ibá dinor foórota. Ratiya no. Maincé etek goré de ratiya na. Ratiya zaiyóre congku mariyóre boói tái luwai tái dinot mazé neere de. Ibá dinot maillo diya. Buijjó né? Ibá dinor mazé maredde. Mara ki thík ónne? Toh duk foinna duk far, e hát gana kiccú horkot morkot no goille maincé no hoibó né endilla hoódde eri. Ibá dheye boinna. Ene, toi dinor mazé maredde yíanor uore, dase maincé ki buzibó de yá? Hodún besorkari manúic, bondukdari manúic, ítara uggúa sorkar maincóre dinor mazé zaiyóre etek goríyore, ki maijjé, ki moijjé, no more, duñriyóre, dáiyore, ekula aizongói. Aine? Toóu na Bormar kúle hítarar Mog koum ziín asé, iínoré Bormar sorkare de asé, gór-duar zalai der de héndilla asé no honó nái. Ítara aiyóre larái gorér gai de hoçé musolman zeçé asé eçé, eçé tura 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 musolman asé yá hoçé, Dheboinna, Sammarkul, Medi, Zoittahali, Baluhali, Kumirhali, Kiyambong, eçé tura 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 manúic asé ódode, mazé mazé eriya, Silhali, iínor bútore kissú kissú manúic asé. Manúic iínoré dóñk di dóñk di ítara, ya, eçé aiyóre marir en hoddé. Ekkán, Yián gom gorí ekkán charges. Yián banaiyé de. Yiánor fóti fóti Rohingya koumor kissúye ítararé support ó gorér, ítararé tulí dórer, ítara larái gorér, dec azad goríbo, ítararé, de asé giya en hoór. Toi ítara gáñthittu lamiyóre aiyér hísafe añárar honó paáte de asé ki nam hoó, 300 moto bam mailleyó, Ótti gáñthir kunor mazé, tar mazé manúic zon lore sore de dahá zar uá. Toi ítara kintu gáñthittu lami aiyér hísafe añárar honó maincé moto bam, toto bam mariyóre 300 moto bam maijjé, motar maijjé, aró de asé 200 helicopter maijjé, iín añárar maincé de asé giya no gorér. No, iínottú ítarattú, de asé yíanor mazé kobul no gorér, añára maijjí de, añárar loi maramari óiye de nohór. Kiyá? Manúic iín cóiyan untí sodor bodor gorí óre, lare diyóre, iín mor kéyale Mog bagi udda no, Borma, ódode. Kiyá? Bekkín na asakar fucak findiyóre. Mane, iín óde tara tara olfatari gorí, iín ekule farai gai de, ibá uggúa kéla diyé de, mottí héndilla yó kissú, ó lagera. Kéla, tomburu kéla hoó de añára eçé ebbar de asé, Kulabilor, kilor matár mazé ebbar dil. Dekkílam. Maincé hoódde fúnni diri añára hoçé dekír. Baki tumburu kéla diyé de, éilla lagedde. Aile Mog bagi, de asé militarir na sakar fucak findiyóre kengori aiyér, ítara fucak hoçé far, ítara kengoriyóre, fucak hín, ekzon, duizon, yá 14 zon aiccé de héçe, de asé 13 zonor, 12 zonor hoor de asé militarir fucak finda. Ene, toi ítarattí bagi óile bagi alok ói táa no foribó né, bagi dóilla né fucak hacak héndilla, yá ítarattú héndilla kessú nái. Ítara direct nizor cóiyan, nizor gín, ar zonor gín loiyóre ítara nize baze, findiyóre ítararé attack goittó aiccé, en hoódde ítarar bazu loi, tarar bazu loi, tarar bondhu lok tararé. Toi, goijjé né no goré, duñriyóre aizar goi. Ekkán niki uitará untú marat táikke manúic iín moidanottú áñçi aizar goi de, manúic iínoré de asé ítara maitto buli óre 10 minit, mijjimor mazé beggín mari félai faitto. Sobsete betar óiye de yían, yían no mare. Mijjimor mazé beggín mari félai faitto, ítara endilla honó ham no goré, Mog bagi duñri duñri aiyóre Bangladecor mazé nizor górot goillé bang goríyore goler gaide, mijjimot beggín moidanor mazé áñçi áñçi aiyóre aiyé de no de no ni, maitto buli maitto. Te yián eriya, baki aha, onora video e dobo, TC re gori, follow goro, inore tahkik goro, in yode ki, beci zoruri, fotti zonot. Ya, koumor to tara aiyóre de in goronor motolob koumot koum nai fanto, endilla eriya. Ine, tol de zin onora atot goille gai, ine Rohingya, tol de zin onora eçe goille gai, ya, Musolman maijje, beci maijje, beci maijje, beci maijje, zimma made maijje, ine, tuáñra zinore bát dor, faní dor, zimma khali made, ugaṭa tuáñr mode dóri loi zai, Sil khali, Zingan khali, Kiyambong, ar Rohingya temedor manúic ókkolore, ar héndilla, de asé, ar sur kissú bái enore gáñthir mazé giya goijjíl de héçe, tará kobza goijjé, ui tará ekkán bota tota cótani gorí uraiyé deri. Yíanor mazé ine bicí maijjé. Tuáñra bát dodde, faní dodde. 16 wa bonduk, 14 wa, 12 wa bonduk ó faitá, hodún suaf ó faitá. Toóu tuáñra diyó gom óiye. Yíanoré añára háraf nohoóir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí dusara uggúa video aní.